Тӗп хулара ҫуртсене хутса ӑшӑтмалли иртнӗ тапхӑрта коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче сакӑр ҫӗре яхӑн авари пулнӑ. Вӗсене пӗтернӗ хыҫҫӑн яваплӑ предприятисен таврари лаптӑка хӑйсенех тирпей-илем кӗртмелле. Ҫапах та чылайӑшӗ ҫакна тума васкамасть. Паянхи куна 80 адреспа ӗҫ вӑраха кайнӑ. Пӗр вырӑна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе курчӗ. Ҫӗр тата асфальт сийне чавса аркатнӑ вырӑнсене тирпей-илем кӗртесси ака уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче пуҫланнӑ. Ҫак ӗҫе виҫӗ предприяти ӑнӑҫлӑ тӑвать: Водоканал, троллейбус управленийӗ тата Ростелеком. Водоканал пӗрлешӳ, сӑмахран, палӑртнӑ 166 адресран ҫурринче ӗҫе вӗҫленӗ. Ҫитес вӑхӑтра тепӗр ултӑ лаптӑкра асфальт сармалла. Хӗлле труба шӑтса кайнӑ. Водосетьсем ылмаштарса юсаса хӑварнӑ. Хӗлле ӗҫлеме май ҫук. Халь ҫанталӑк ӑшӑтсерчӗ. Шӑнсам иртсе кайрӗҫ. Вот асфальт сарса благоустраивать туса хӑваратпӑр. Ҫак участокра хӗлле чавса хӑварнӑ ҫӗрте щебенка сартӑмӑр, трамбовать турӑмӑр, битум сапрӑмӑр, асфальт сарма вырӑн хатӗрлерӗмӗр. Рабочисем ҫав вӑхӑтра газон ҫинче курӑк акса торфпа майлаштараҫҫӗ. Ӑшӑ тата ҫутӑ тытӑмӗсене пӑхса тӑракан коммунальные технологии пӗрлешӗвӗн хуҫалӑхӗнче 444 авари пулнӑ. Пӑтӑрмахсен сӑлтавне коммуникацисен 70 проценчӗ кивелсе ҫитнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Предприятин юсав хыҫҫӑн лаптӑксене тирпей-илем кӗртесси те кая юлса пырать. Сӑмахран, Миттов бульварӗнчи вунтӑваттӑмӗш ҫурт ҫывӑхӗнче ӑшӑ пӑрӑхӗсене иртнӗ кӗркуннех ҫӗнетнӗ. План тӑрӑх ҫу уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшчен тротуара асфальт сармалла, ҫӗре тикӗслесе курӑк акмалла пулнӑ. Анчах та ҫынсен халӗ те пылчӑк ҫӑрса утма тивет. Коммунальные технологии пӗрлешӗвӗн тӗп инженерӗ Рафик Бухарин графикрен юлнине ӗҫ йӗркине пӑхӑннипе ҫыхӑнтарчӗ. Чавса кӑларнӑ ҫӗре каялла хунӑ хыҫҫӑн ҫур ҫул кӗтмелле иккен. Унсӑрӑн ҫиеле сарнӑ вак чул е асфальт ҫӗрпе пӗрле путма пултарать. Ҫитменнине ҫак вырӑнта кӗҫех тата тепӗр пӑрӑха улӑштармалла. Ҫавӑнпа темиҫе хут ӗҫ тӑвас мар тата укҫа-тенке перекетлес тесе ку лаптӑкра тепӗр икӗ эрнерен йӗрке туса пӗтерме шантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.